na. Ub, cawv tsau tshuaj ho cov no na. Tsoom phooj ywg na, hmo no tua qaib noj na, tuaj tom ib mus tom no na. Yawg muab yawg tus qaib xa npas uas qaib sib tog coj los tua wb noj kiag na, ib pliag yuav haus npias ntxuag na tsoom phooj ywg na. Npaj siab na. Yog hais tias tsoom phooj ywg sawv daws nej leej twg nyiam caum rau kuv tshooj noj ub noj no thiab ho noj nqaij noj mov los nej los caum kuv na, thaum pib mus kom txog rau thaum xaus na tsoom phooj ywg na. Ob qho diam na, ob lub lauj kaub diam na, ob lauj kaub nqaij na, qhov no ces yuav ua ntxuag npias xab phob, cov no mas ua xab nab ob na. Ho cov tom no ces nws ua kees thiab hau no na. Kees thiab hau xyaw zaub. Siav kiag li no na tsoom phooj ywg na. Los na, peb noj nqaij qaib na. Hmo no tua teej qhav tiag tiag na, ib pliag seb leej twg yuav ua li tus phooj ywg hais ntuav ntuav sab nraud lawm ne no na. Lub no khwb a, qhiv plho lauj. Lauj kaub kees thiab lauj kaub hau ces no, taub hau tsa vos no na, qaib xa npas na tam no na. Ub, qaib sib tog keej tshaj plaws tab sis wb xav tias phooj ywg zoo lawm ces tua noj luais xwb tsis hais txog tej qaib keej ntawd li no. Lwaj pees na, Nplog hais na, tab sis mas peb tias ntshav ciaj na, ua tau qhaav nej li npaj no na. Mi hoom, nws yog ntshav os no ua laib zoo na. No ces ntshav qaib ces ua tau li no xwb na, tab sis mas tau li cas los noj na. Yuav tos ntsw cov os na. Tom no ces twb tsis tau muab coj los teej, tseem yog tuav tau rau hauv xwb. Ib pliag ces yuav muab cov siab thiab lub tsib no, lub tsib qaib mas coj los teej rau cov ceuj no thiab mas qhav tiag tiag na phooj ywg na. Los na, los peb noj ua ke na, ib pliag peb noj ua ke thiab sawv daws qaug ua ke na, qaug qaib no. Qaib xwb los tseem qaug tib si thiab, tsis yog tias lawv noj nploos noj ntses qaug xwb ho tseem muaj qaib qaug thiab no. Cawv na, npaj no na. No peb cov txiv tub, peb cov kwv tij txiv tub na. Npaj na, haus cawv na. Ub, cawv tsau tshuaj li los mus. Cawv ntag. Los ntag los? Kuv ntag. Ub, kuv xav tias ntshe tseem yuav los rau kuv xwb no, tseem kom kuv haus lawm thiab. Liab loib ntawd ho. Koj xyuas hauv lauj kaub seb mas wb ua qhaav nej ho cov kua txob, cov kua txob wb tuav tau saud kuv ua qhav npaum nkaus hnub i, ua qhav npaum nkaus hnub i, kuv ua nqaij hauv huam tod tos ntag ho. Kuv yuav puag tom Nplog, kom Nplog thauj tuaj ib las ib xeem 20. Nplog nyob puag tod, tom ntug zos tod. Tsis yog nyob ntawm no xwb, ntawm Nplog no xwb. Tsa ntxiv ua cas nyaj laib npaum, kuv tsis laib npaum xov tooj na, kuv laib npaum xov tooj mas kuv pom. Li mas, kuv seb yog li ntawd ces tso siab los kuj noog txiv lawv xwb los. Niam txiv nyob no na ho yog hais tias ub, ntshai tsam ntxhais siab tsis loj thiab no los kuv saib ib yam nyuaj thiab ces kuv xav hais tias ntshe koj laib txais kuv ua ntej xav yog. Hais li lawm thiab. Hmo no ces yog tsis muaj npias ces haus cawv li no. Hmo no ces hais kiag koj hais tias yog tsis muaj npias ces cawv tes thij no xwb los txog ntawm kuv lawm ces txhob poob siab. Nkag nkag. Cov txiv tub ntev no kuv tau hau ke cov no thiaj tus npias ntag no na. Npias saud thiab haus tsis laij. Kuv xav tias muaj Me ntsis thiab ces ua kom tag kis txiv tub xauj mus tsev no xav. Pob dhau lawm zaum sab pem no xwb ces ncho pa lwj lawm cov tsis khav no. Cov yuav rhaub dej da los muaj, ho cov uas yuav haus npias los muaj, tseem sib cav na. Peb yog txiv yog tub yog kwv yog tij yog phooj yog ywg. Yog li ntawd ces nyuam qhuav ob nyuag khob npias ntawd xwb koj twb khiav lawm, yog txhum muab ntawd tias peb mus tua dais, dais muab kuv tom kiag lawm ces neb tsis muab kuv pov tseg xwb lawm yog ntawd na, txog twb haus npias xwb twb khiav na. Niam rau tas. Ua tua dais mas kuv tej zaum tuag, kuv tus laus no tej zaum kuv tuag lauj, tuag kom tau li. Tu siab no, cov me nyuam no lawv tsis pab kuv. Yog txiv hluas hais tias yog pais kiag yog los no, yog pais ces yog tsis pais cuab. Tsis ho, dais txawm heev kab ntawd dais tua theem qab tuag, npias no tsis tuag. Yuav mus hais yus nyob yus qhov twg, dais no tsis ua theem qab tuag no, qhov no tseem tshaj qhov uas xes ntawd na. Tsis no lawv hais tias sim neej ua phooj ua ywg ua txiv ua tub nyob, txawm iab los noj, qaub los noj, lwj los hnia, ua kom tes thij no has li no ho. Txawm li ntawd thiab. Yam, koj ho tsis hais, koj ho tsis hais kom wb mus nrog koj hlais ib riag ntawd na. Hmo ntawd koj xub tes thij ces wb mus nrog koj hlais ib riag ces them thij tau mus. Yawg mas yawg mus hlais yawg cov rau yawg no, koj hais mas kom yawg mus hlais yawg cov no tsis tias. Yog ntawd ces kuv nrog neb haus npias ib hnub no seb tag kis neb mus pab kuv hlais ib riag lauj. Wb kuj mus koj yog. Tsis yog, koj phiv li lawm, li cas los phiv lawm na. Li lawm. Koj tsis haus cawv tag kis wb pab koj sau tais. Laiv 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 laiv. Kuv mus txog kuv tsis nco qab muab npav rau niam ntxawm nkawd, kuv ces tsis nco qab ev kawm los li. Tseem li ntawd thiab. Mus txog npav nyob na ris ces kuv muab ris hle kiag ces kuv pw. Tag kis no nkawd mam noog ces kuv nqa npav txog nrad kuv. Koj tseem mus hle ris pw liab qab ntag. Koj tsis ntshai tsam mus nplog tuaj pom los? Yus pw ib leeg ces ib tsam xwb yam ntawd los yog. Kuv yog txhob muab pam npog thiab pw liab qab, cia mus nplog tuaj pom thiab, mus nplog tuaj ntes ntsia qab. Laj iab rau. No na, tsoom phooj ywg na, hnub no kuv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg lawv sawv daws tuaj thiab, ho kuv ho tuaj tom kuv tus phooj ywg thiab. Ces peb cov phooj ywg thiab cov kwv tij kwv npawg sawv daws txhua leej txhua tus na, peb muab yawg tus qaib xa npas tua noj na. Ces thib no ces pib cawv ua ntej na, pib cawv ua ntej ib me pliag. Qaib thaib xa npas los mas. Cawv tsau tshuaj na, tsau tsib phim nyuj vais no cov no. Npaj no peb noj na, los na tsoom phooj ywg na, los na. Nws muaj cov kees thiab, ho muaj cov ntshav ciaj thiab, ho muaj cov ua kaij thiab yom. Luag tej muaj ua mam xwb na, peb muaj ua kaij na. Ces los na tsoom phooj ywg na, los peb sawv daws noj txawm li cas los xij peem. Qhov no yog qhov uas kev zoo siab ntawm peb cov phooj cov ywg cov kwv cov tij sawv daws txhua leej txhua tus. Ces los na, los peb sib koom noj ua ke, haus ua ke, txawm muaj hlob muaj yau los peb sawv daws haus thiab peb sawv daws noj na tsoom phooj ywg na. Sawv daws txhob xav li cas, txawm muaj li cas los peb noj li ntawd vim rau qhov hais tias kuv lub neej los yeej txom nyem thiab. Ces sawv daws txhob xav li cas na, npaj tau li cas los peb noj li ntawd ua kev phooj ua kev ywg, ua kev zoo siab rau peb sawv daws txhua leej txhua tus na tsoom phooj ywg na. Ok, li ntawd na cov phooj ywg, npaj siab peb haus taub cawv no meej ces Peb haus taub cawv no meej ces peb nqa npias los na. Peb pib npias na. Nej puas hnov? Li ntawd mas peb ho ob peb khob cawv ua ntej lawm ces zoo nkaus li ob yawg pem no. Puas yog na los? Ob yawg, ho ob peb khob cawv ua ntej ces zoo nkaus ib yawg twb tsis pom kua txob ho ib yawg zoo nkaus twb tsis pom cov mov. Tseem nug hais tias cov no puas yog zaub puas yog mov. Cov koj, xyuas seb yog dab tsi xwb los kuv tsis paub, nyob tom no deb na tab sis mas neb twb tsis paub ces kuv tsis paub. Li ntawd los mas qhov ko yog qhov kuv npaj tob hav nej sawv daws xwb mas muaj li cas peb noj li ntawd na. Qhov ko thiaj yog qhov qab ntag ho. Noj tas los kuv zoo siab no mas tsis ua cas li. Tsuas yog tias nej tuaj es tuaj koom kuv ntawm no es nej noj tas no ces kuv txaus siab lawm los mas. Kuv ntshai tib qho tsam nej tsis tuaj kuv qab npaum li cas nej tsis tuaj koom kuv xwb na. Li mas. Los lawm. Tas los yog. Tas los. Cawv los cawv tas lawm tsis muaj npias li yom, hmo no hais tias haus npias no tab sis mas tsis tau haus npias li, haus cawv xwb yom. Hu yuv, yog tseem nug ko taw qaib ko tau noj ib txhais ces twb yog zoo os yom. Tau noj ib txhais ces twb yog zoo lawm, tseem nug lauj. Tag kis no yog no tua tsis laib qaib qus los na. Qaib qus ib yam no qhov rooj ntawd tua tsis laib. Txhob poob siab mas. Puag ta kuv los txog ntua ces kuv tias yog koj tus xa npas hnub ib koj tias koj tua peb noj ces tua kuv mus muag yas los ces peb noj. Xa maj tua los mas no. Tua tiag tiag ho, kwv tij phooj ywg zoo npaum no na, nej yuav tsum xav hais tias qaib qus, nej los nug tawm tua tsis laib los tus qaib hauv tsev yus xa maj tua tau no ces phooj ywg zoo npaum no xwb mas. Ib tsoom phooj ywg na, koj tias thov zam txim thiab yom. Peb kuj noj haus ib hmos tas li no lawm. Tsim no txhua tsav txhua yam zoo nkaus kuj yeej meej hauv tais tag lawm na. Tiam sis txawm zoo li cas los kuj xij, yog tias nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus, nej ho nyiam txog txoj kev uas kuv ua no thiab nyiam phooj nyiam ywg nyiam kwv nyiam tij zoo ib yam li kuv thiab los thov nej sawv daws txhua leej txhua tus kov like, kov tib tam, kov share rau kuv thiab yom. Lwm niaj lwm zaus kuv thiaj xav ua rau peb sawv daws tau saib thiab kuv muaj dab tsi los kuv thiaj xav pib rau peb sawv daws tau pom nyob rau saum huab saum cua rau peb sawv daws tau saib tau noj ua ke nyob ua ke thiab tau sib tham txuas mus ntxiv thiab yom. Thiab tsis tag li ntawd yog hais tias leej twg ho xav cog phooj cog ywg rau kuv los sau ntaub sau ntawv rau kuv thiab tsis tag li ntawd los yog tias xav muaj kev lom zem lwm lwm yam los sau ntaub sau ntawv rau kuv thiab na ib tsoom phooj ywg na. Kuv tso kev dav dav rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv yog ib tug neeg nyiam phooj nyiam ywg tab sis tu siab zog ib tsoom phooj ywg. Yog nej leej twg txom nyem ib yam li kuv, tej zaum nej yuav ua tau li kuv xwb, tej zaum qee tus kuj tsis txij li kuv kuj paub tsis tau tab sis mas xav tias qhov no yog qhov kev peb cog phooj cog ywg cog kwv cog tij, muaj phooj muaj ywg txawm txog rau rooj teb twg los yus cog kev phooj ywg xwb ces yus yuav tau ib txoj kev dav. Yog yus cog kev yeeb ncuab ces yus yuav tau ib txoj kev ti. Tej laus yeej ib txwm piv txoj lus li ntawd tab sis txawm zoo li cas xij peem, txawm yuav nyob txog rooj teb twg los tsuas yog thov cog phooj cog ywg xwb no ib tsoom phooj ywg na. Qhov no mas hais tias haus npias no na tab sis mas kuv cov muaj lawv sawv daws hais tias lawv muag yas ces lawv tseem tiv nib thiab xwb no na. Npaum li xav lawv tseem tiv nib thiab xwb ces tsis laib nyiaj coj los yuav npias peb haus si na. Ces tsuas yog kuv muab cawv coj los xuj rau peb sawv daws tau haus ua si xwb, peb cov phooj cov ywg cov kwv cov tij sawv daws, peb haus cawv ua si xwb. Es txhob xav li cas na, thov zam txim na, txawm zoo li cas los xij peem, Tab sis mas hais rau nej cov phooj cov ywg hais tias yog leej twg nyiam koom nrog kuv los caw sawv daws los koom nrog kuv. Es thov kom sawv daws txhua leej txhua tus, yog hais tias cov koom thiab tsis koom los kuj tsis ua cas, yog cov ho tsis nyiam saib los txav mus rau lwm tshooj kuj tsis ua cas, cov ho nyiam saib los txav los nrog kuv tshooj no. Es peb saib qhov pib mus txog rau qhov xaus lawm ces thov kom nej sawv daws txhua leej txhua tus tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Lwm niaj lwm zaus peb mam ho rov qab sib ntsib dua lwm tsham los yog hais tias lwm daim movie tshiab es peb sib ntsib dua na. Vim rau qhov tias chim no ces zoo nkaus li lawv kuj ho haus dej haus cawv thiab zoo nkaus tus tham meej los kuj meej, tus tsis meej los kuj tsis meej ces chim no tham los lom zem lawm xwb. Cov uas coob coob puas tas kuv tsis tau yees rau peb sawv daws tau saib na, tab sis mas lawv ib co kuj so lawm na. Ho tshuav peb plaub leeg ces peb yeej tseem zaum nram rooj no, peb yeej tseem tham na. Tab sis mas hnub no ces hais kiag hais tias dej cawv los kuj meej lawm, nqaij los kuj meej lawm, mov los kuj meej lawm, ces peb so txij li no, lwm niaj lwm zaus peb mam rov qab sib ntsib dua. Thov kom nej sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, lwm niaj lwm zaus peb mam rov qab sib ntsib dua. Yog ib hnub ib hmos tas no lawm cov phooj ywg, ib yawg ces khwb rwg nruav no lawm xwb na, yeej sawv tsis tau li na. Ces so na, tsoom phooj ywg na, sib ntsib dua. Lwm niaj lwm zaus peb mam ho rov qab noj dua, mam rov qab haus dua na tsoom phooj ywg na. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus yom, sib ntsib dua na. Qhov no yog qhov xab lus na.